Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Lakhai 26 Duarbagori constituency Old Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen APHLC AB kachethak do puke ahok kali pusi lamklar kipi. Pini Old Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen APHLC AB kachethakji puke ahok kali pusi klardak pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon. Lasonsi kedamtang nini nithom aphrang social media along kachethang plup APHLC A J I Kathar, B team Angtong Ingti Kathar pu alam kepeklang ke ahok kali. Lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangne lake nelitum APHLC asong aphan nongno nangkejodun atumsi pachethang athema nanglitum rat ta chinilo. Kaiketa Angtong Ingti Kathar pen J I Kathar ke klemdam rapet, lasi manghu nangne lapen ke nelitum khei apharman, hemprek apharman lapen Article 244A rat kar-i aphan kachesong piver apotsi nangkadisturb dunlo. Sitame rat atum ning theklong tame nelitum APHLC asong ke khamkhe jonghe le do sitame rat akar-i hemprek apharman ke pachunvekji, lasi ning theklong tame lapen ke rat ta chinilo. Lang kachetheng klong along ke nangpachehodun nangnelo. Nangcherapdunsi kemelo. Lapen ke APHLC AB pu kejongdun atum ke BJP sorkar atum along pen poisa kachohang-iji aphan chot athema sorsarlo le pute BJP atum aning dokpo poisa chohang joike pu pu kamathasi keklemlo, lasi rat atum manghu nangne pusi neli Duarbagori APHLC amaiphu pen pachiniponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. La APHLC AB pu alam hedi. Laso alam lo nanglini atum nangkarju me-olo. Me-olo mane penang an Karbi arat atum ladak kemanghu dokokji, ba kechinidamde dokokji. Laso apotsi non along social media along neli methang matha thekdamlong. Je nanglitum pini nangkarju ke neli nangtum pherangke atum ta chorolo. Neli non klardak pen laso alam abang ke AB alam abang, APHLC AB alam abang neli thanpo. Lasi tumi tumi diklom ta social media along post je Angtong Ingti Kathar aphan photo bisi je APHLC along J I Kathar pen kechekakdun de jokjilo, chekakdun nangpo pusi alangli photo bikoksi penang an social media along kepost tap kepost kru lason theklonglo. Temon sitame lake akimi alam kali. Ningkan isi aphrang pen ta laso alam abang ke dolo. Je J I Kathar pen Angtong Ingti Kathar che-un-e pu alam abang ke. Sitame laso alam abang ke rat atum manghu nangne je meeting along sitame pini arni anta J I Kathar pen Angtong Ingti abang ke dorap chomlang, klemrap chomlang pen Angtong Ingti Kathar mata chipulo. Je alangli dotik abang ke APHLC abang ke AB ke avelo. Lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangnelo pu alam alangli ahin pen sitame clarification chipi-alo. Thik son thakthak si J I Kathar sitame laso alam abang ke APHLC AB pu alam abang ke alangli kebiji aning hanghe lapen ako kebi mata bibe. Lasi la non aduhu abang ke neli theklong abang lalo hala press meet alam. Press meet photo si bikoksi mane je APHLC AB dopo pu ladak paklanglo social media along. Temon sitame laso a press meet kedo ahut abang alam sitame nelitum Diphu along Joysing Doloi Auditorium Hall along haladak chepakeng-etlo. Pen laso press meet kedo ke nelitum kechebong kecharboji aphan nelitum press meet kedo kali APHLC ahin pen ke. Nelitum jate yen lake kechethan kechepare aphansi nelitum lake Karbi Anglong arat aphan kepaklang. Nelitum kechetonte pule laso a press meet kedo ta kali. Lasi komat ma lahai kepost tap kepost pro abang ke ilitum chini nangpo je lake APHLC atum le kechetok kali ba kepaklang kali, lake BJP along aphi vidun toi ma BJP along so. Arni ong-ong ko pen setame lapu tangka maha chonglekdun pidak piduk ba chethapdun pichon picham hor ok chodun long pichai pijai piyu emase lahai abang ke kepost lo. Lapen ke pini arni ning duk alam isi abang ke pini Karbi Anglong arat atum APHLC atum bisar alam lo chebongdut pusitame Karbi Anglong arat atum si nangkepangsamdun nangji atum lo. Sitame pini nangkepangsamdunji kalilo. Kaita la APHLC atum aphan nangpachebongji aphansi kaita Karbi Anglong la ASDC punoi, BJP atum punoi, Congress atum noi, ba social organization atum nang sitame netum APHLC atum aphansi kaita laso alam abangke nangpaklangdunver. Sitame netum kechebohong chengchek pu ta ave, lahai ke kechepakeng. Tebon sitame pini lahai social media along lahai kepost tap ret, ketok tap ret, ba Facebook along kedam tap ret atum sitame alanglitum APHLC aphan matha damde langdamde ra, alanglitum non sonson abangke Ajit Kumar Dey tangho, Pawan Kumar Rai tangho, Mukund Mahanta tangho, Madhurya Dhekial Phukan tangho atum alamsi alanglitum social media along post nangji pulo. Sitame post hai ma, post haihe. Ala arleng hiyan aphansi, kaita kepacharvuji aphansi bidi ri rong ra. Lasi pini arni ilitum ta theklong je Assam state along Himanta Biswa Sarma aphan abangke Chief Minister anghoi pavedet tahai pabon pu pachethangpi. Sitame laso along ante ilitum la non APHLC along le nangkepost dun tap, nangkepost dun pro atum, hala Himanta la alam tokdun hailo ma, Assam Chief Minister alam tokdun haihe. Sitame Assam along non hur chodolo je Muslim pen la Assamia atum abang je kechelang selet pu alam sitame penang social media along chethanglo, court along anta listed lo. Sitame halahai atum aphan lamthe si bak tokdun hailo ma, tokdun haihe. Lasi APHLC abangke kedamtang ta AB ave, non ta AB ave, pen kevangjilang an sitame AB avelo. Pen komat ma la AB do pu kipu abangke, hala abangke APHLC amonit kali, lake National Party ba opposition, nelitum pen ako opposition party atumlo. Lasi APHLC party komatlo pute ahokpet pute J I Kathar henlo. Alangli J I Kathar IAS retire henlo, ilitum aphan Sixth Schedule aron, Constitution aron nangkethan, lasi ahokpet ke APHLC ke J I Kathar kejapon APHLC an avelo. Jongsi komatne aro arim atum dokok pute hala ke APHLC kalilo. Karbi Anglong arat atum chini nangji abangke. Hala abangke dui nombor ya APHLC atumlo, ahokpet khei aphan kesung aphan keklemji atum kalilo. La hala atum aphan ke anghoi aphansi party kechibidun cholo. Lasi APHLC party ke la J I Kathar kejapon kololo ma, lahenlo APHLC ahok party ke. Pen pina pina bijongsi nangklangrok, a party AB nangklangrok pute lake hala E pu abangke lake netum J I Kathar party lo, jongsi B nangklangrok pute lake, B team pute lake ahokpet APHLC atum kalilo. Rat Karbi Anglong arat atum kechini nangji ke la. Inut Kheroni asor Pande Enghi pen kedamtang Jakhong niphai 17 arni Deohu Press Club asaihem along inut arloso alam ke aputhak press meet kedo aputhak puthot Pande Enghi pen lamklar kachipi. Kedamtang arni inut arloso atum neliphan CEM asai do pusi nangkepabonpon. Lasi neli ke CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ke neli bang kereng kachetong puta ave. CEM aphan ta neli ke chinine, ako CEM ta neliphan chinine, muthe laso arloso atum neli thana along case kipidam apot che-othaiji mene pusi latum nangkepabonpon taplo pusi alangli pen Karbi Anglong arat aphan klardak pen lamklar chipiponlo. Lapen ke ison alam, neli inut arloso aphan cholangrem bor-idetlo pu nangkipu tangte latum ke bang kethom do. Latum hanghe adung arai amonit aphan hanghedetji ma? Kali lake. Neliphan nangkoitap lapen ke neli hele pen abopji pu nekipu tangte neli asong amonit ma lapen ke neli dokai amonit ma, lake rat atum ta nangchini. Lasi lahai ke nangkekoitap case che-withdrawji mene pu abidi si nangkekoitaplo lapen ke alanglitum neliphan nangpulo tepo san ke nangpajun kangtha pulo. Neli ke ahokbon pusi chetonglo, anke ajirpi ahem nangpondetlo. Anke neli vangpo pu ahut menmen kaprek abangphu atum inghap nangturdaklo. Neliphan nangpulo, chonghoilo nangli lason akam keklem ke pu nangpulo. Latum sitame neli ke chethakdunlo. Lapen chethakdun pamelo. Neli kopilo keklem kechokche ke pu chethakdunlo. Sitame latum nangkoi bor-idetlo, lasi neli thana along damsi case pidamdetlo pusi Pande Enghi pen pherangke athengno ningje tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Laso case nang kachepajokji ajoine pusi laso alam abangke latum kaningje ta. Ako nanglitum neliphan chinine, neli Kheroni asor kedo, neliphan chinine, neli lason asong amonit, lason tong neliphan monit tong, neli social work amonit, neli son tang neli ke Ningje tangte ako hala hem nangkepek pu halaso neliphan rem nangkekuri pu halaso atum. Jongsi neli jongsi laso akam keklem pulote hala banghini kopilo neliphan nanglang ningje tangte. Te latum hang nangji le, monit chehang tame le. Jongsi neli jongsi laso keklem vek pulo tangte, neli jongsi laso lason kerem vek pulo tangte, doctor along damnang, chepaklang damnang. Je neli jongsi keklem vek, komat laso lone labang ke neli chini. Ta neliphan laso ako so case pen nangkebak abang si neliphan case pa-withdraw ni, pa-withdraw nangkok aphan ajoine pensi, atumi along news, jitu ki malong news along neli ketheklong alam ningje abang ke, lake neli keklem along pen, neli hala ta kepudam along pen, alam masi lake ingjak masi lake, chetongsi chetong nangde pin lake. Laso alam ke chetongsi chetong nangde. Hala jitu ki arloso atumi malong news along ketheklong arloso banghini kechipu ateng, comment chipu ateng abang ke, neli ke non ta pudagi, lake hadak abang ke, neli kepudun adim along pen abang, neli kepu, neliphan jitu ke nangkeklem atum pen abang ke, alam si chetong ja si chetongte lake. Hala banghini atum aphan nangli chini ma, press conference atum kedo ya? Labang neli chini ne, chini ne ajoine abang ke lahelo, alangli inut abang ke amahang charluklo, inut abang ke pumak seba chok, neli chini ne lake ahok sang kethan lagi, labang neli chini ne. Ante laso, labangso aphrang nanglitum, nangli pen non inut arloso latum ahem kedam pu. Laso alam ko-an ahok lo la? Ahem kedam abang ke neli amu pu-iklo, hala jitu ke neliphan tepo pu nanghang, ako neli korpi pu kehang. Laso arloso abang si neli jirpi hem pusi nangpo, dak room si en non helang pu. Non he si room en lang, hopta inut abang si do ma nangdak dode ma an keter. A room anta an churi anta man amu si abang hai ma pu. Ko ne dak do e, ne kedo ke halason along si kedo do, dak ke ne bong kini si kedo do pusi, amethang atum neliphan nangkethan. Aso abang ke. Halaso atum kedam pu abang ke, lake. Hala ajirpi bang kethom pu pen, ha bang kethom abang si, inut abang si nangpulo je, lake ne jirpi arum along le damnang. Nangliphan tangka nangdemand laso amonit aphan nangliphan thekthek ma, amen. Oh, neliphan tangka nangdemand amonit ke pangthekdet ajoine si, hala news along ketheklong, hala Kensing Rongpi aphan jitu ke keklem ahut, a news along ketheklong ahut masi, neli pangthekdet masi, neli ning chethangdet masi, neli Diphu dam neli lo so, lasi neli thana lasi neli FIR pidamdet lo so, neliphan ta songthot sela nangklem lo pusi, neli pudam lo so. Accha, latum kipu ke nangli si latum aphan kepon pulo, amat room along si kepon pu. Amat room along si nangli si kere pu lason si latum chethan na. Lasi nangli konat room lo ipon, laso alam ko-an ahok lo? Te lasi aroom nangkepon pulote halatum aroom nangthanlo neliphan. Neli kedam aroom pen, halatum nangpon aroom konat ma nangthanlo. Neli kedam, neliphan nangkepon aroom pen neli kepon aroom pusi halatum news along kechethan. Social media along aphan ta, neliphan nangkepon pen halatum, neliphan nangkepon pen halatum along neli kedun. Laso alam pu abang ke, halatum si neli jirpi ahem pu bang kethom pusi, neli jirpi aroom non akimi si bang pusi latum chethan si neli dak. Jakhong niphai 18 arni HSLC, HS, graduate ariso ejang atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Lakha 17 Socheng Dhenta keparlo Angjokpani High School along Lumding Road KSA Langkhang Head Branch ahin pen chepatirpi ponsi HSLC, HS lapen graduate ariso ejang atum aphan karcho pon. Laso along kadokave bang 220 ariso ejang atum aphan archo ponlo. Bangso ajaimek along mei charipon Langkhang Head Branch KSA President Rupson Rongpi, mei kepha alamthe kejaipon Rupsing Bey, bangso ajaimek along aluhi aman pen kachetongdun Chief Guest, Local MAC Kache Rongpipi, Kaziranga District Committee KSA amaiphu Santosh Rongpi, Secretary Darsing Singnar, Angjokpani High School SMC President Komol Teron, East Karbi Anglong Kisan Morcha Secretary Khorsing Singnar, Angjokpani High School Headmaster Monsing Teron lapen kaprek kaprek school along lo thanbangpi lapen thanbangphu anparta lo charli ariso ejang atum chetongdun pen ingsamjin pen mei pichun ponlo. Mesen nangtum media atum so bang aphuthak alam nangkarju apot. Ne methang ta un-an ke try lo. Ne ladak hedi kepadam longleji lapen ladak kedai kaike mata class kedo nangji pu aphan abang ke. Un-an ke ne methang ta try lo, sitame latum konat pen lone damde titi lapen ako transfer ta chiponjoi titi. Laso aphuthak alam non ta ne long ta application nangpitang ta do. De sodet. Anke lasi sodet pulo tangte ne haladak nangtum local EM aphan ba MAC aphan sitame ne arju titi. arjuje pulo tangte neli dokde aphan sita. Along pen along te aningkan ningkan la damde do bai do laso laso aphuthak bosu abang ke laso aphuthak abang ke kodak ta school tong damdelo ne ke labang ke netum ta, ne ta un-an ke la netum local amonit lo, local committee atum aphan sitame lahai report nangpipo si thai. Latum report kisuman along nangpilo, kisuman along nangpipelo. Lapen kisuman along ke ne methang sitame je hem latum aphan kepado aphan pusitame ne methang sitame la local committee atum si hem kimlo, lapen ako ne methang si ting pine ne rapido. Seta latum dodamde ta. Te hem angkim pinoi, netum dopo. Ke latum dodamde pu lason ke chokchelo pusi ne pulo. Kalilo latum la teacher atum aphan than nangpo. Pado nangpo dak pen school sitame pathan nangpo. Tangte bai do non kethur mi ove kimi la lo charli riso ejang atum aphan nangli ahin pen kopilo lamthe paklang ponpo ke? Non kethur mi ove kimi atum abang ke ne ahin pen ke jige lapulo ho je non methang ajaga methang adim pu sitame itum ta charli pame nangpo, dam pame nangpo, do pame nangpo, athema non lom ke kalili kalanglang kecho abostu pu sitame lahai ta dopik, lapen ako non lahai mobile enpo, lahai mobile sitame kalili kalanglang mobile sitame klangpik, lahai pen ta pine kimi sita do, khengno sita do, lasi non ove kimi atum abang ke, student atum abang ke, lahai abang chiri do tu, lapen ephrang kopima nangkeklemji, kopi kopiji ma, lahai abang porhi pame nang, la lo pulo tangte nangmethang nangkeng charjap nangpo, nangmethang ahem ave pusitame ba methang alongri pusitame charjap dun thekpo pusi. Chuningri.